Puluhan warga desa Japura Bakti, Kecamatan Astana Japura, Kabupaten Cirebon, yang tergabung dalam masa Gerakan Solidaritas Pemuda Cirebon atau GSPC, memblokade terowongan akses jalan warga yang tepat berada di bawah jalan tol Kanci Pejagan Blok Kiser. Pasalnya, jalan tersebut selalu banjir lantaran sistem drainase yang tidak berfungsi. Kenapa bisa begitu, Pak? Ya dampaknya saluran mampet itu aja, sambil ini terowongan nggak ada salurannya gitu. Itu akses anak sekolah nggak bisa jalan, malah nyebrang naik ke atas tol. Warga menuntut agar pihak jalan tol memperbaiki sistem drainase agar jalan terowongan itu tidak lagi tergenang banjir. Tidak sedikit warga bahkan anak sekolah lebih memilih naik menyeberangi jalan bebas hambatan. Ricky Sonia, Cirebon Trans TV melaporkan.